Minu nimi on Allar Veelma. Tänases videotunnis räägime me reaalarvu absoluutväärtusest. Arvu miinus kolm absoluutväärtus, seda mäletate juba ilmselt kuuendas klassist, on pluss kolm, arvu null absoluutväärtus on null. Ja võtame mõne positiivse arvu, näiteks arv viis, siis selle arvu absoluutväärtus on viis. Et mitte ühegi arvu absoluutväärtus ei tule kunagi negatiivne. See on teile juba varasemast tuttav. Ja nüüd paneme siis kirja ka need arvud siia arvuteljele. Näete arvud 0, 1, 2 ja nii edasi. Räägime siis sellest, mida arvu absoluutväärtus siis geomeetriliselt tähendab. Nii et näete, naturaalarvud märkisime arvu 0. Ja märgime nüüd siis ka naturaalarvude vastandarvud, miinus 1, miinus 2 ja nii edasi. Ja kui me nüüd vaatame arve miinus 1 ja pluss 1, siis me paneme kindlasti tähele seda, et mõlemad arvud paiknevad nullist. Täpselt ühe kaugusel, ehk ühe ühiku kaugusel. Täpselt samamoodi on arvudega 2 ja miinus 2, arvudega 3 ja miinus 3 ja nii edasi. Nii et arvu absoluutväärtus näitab seda siis, kui kaugel paikneb arv nullpunktist. Ja arvu absoluutväärtuse üldine definitsioon on siis selline, et kui arv on positiivne või äärmisel juhul null, siis selle arvu absoluutväärtuseks loomulikult on see arv ise. Nii et nii vaadake ka neid näiteid, mis siin üleval on. Ning negatiivse arvu absoluutväärtuseks võtame siis selle arvu vastandarvu. Nii et miinus kolme absoluutväärtus loomulikult on siis pluss kolm, kuna arv on ju negatiivne. Ja arvu kaks. Absoluutväärtus on 2, sest arv 2 on positiivne. Nulli absoluutväärtus on 0, sest arv ise võrdub nulliga. Lahendame nüüd mõned hästi lihtsad võrrandid siis absoluutväärtuse kohta. Näiteks x plus 4 absoluutväärtuselt on võrdne 7-ga. Siis järelikult absoluutväärtuse märkide vahel võib meil olla kas arv pluss 7 või arv miinus 7, sellepärast, et mõlema arvu absoluutväärtus on võrdne ju 7-ga. Ja x-i leidmiseks ilmselt me peame nüüd lahendama siis kaks väga lihtsat võrrandit. X plus 4 võrdub 7-ga, millest me saame siis, et x on võrdne 3-ga. Ja teine võimalus, x plus 4 võrdub miinus 7-ga. Millest loomulikult nüüd järeldub, et x on võrdne siis miinus 11-ga. Ja kui me asendame arvud 3 ja miinus 11 ja absoluutväärtuse märkide vahele, siis näeme, et võrdus tõepoolest ka kehtib. Lahendame nüüd võrrandi. Absoluutväärtus 2x plus 3-st on 0. See tähendab seda, et absoluutväärtuse märkide vahel peab olema arv 0. Muud võimalust lihtsalt ei ole. Sest kui absoluutväärtus märkide vahel oleks negatiivne arv, siis selle arvu absoluutväärtus on positiivne ja positiivse arvu korral loomulikult siis sama. Ja selle võrrandi lahendiks me saame miinus 1,5. Asendame miinus 1,5 võrrandisse ja saamegi absoluutväärtuse nullist, mis tähendab seda, et meie võrrand on lahendatud.
nüüd võtame võrrandi, absoluutväärtus 3x miinus 5 võrdub miinus 2-ga. Kuna ühegi arvu absoluutväärtus aga negatiivne olla ei saa, siis võime ju loomulikult kohe kirjutada vastuse, et lahendid puuduvad või õigemini siis, kas siis lahend puudub või lahendid puuduvad, no igal juhul ühtegi sellist arvu me leida ei saa. Kirjutame nüüd selle avaldise x miinus 5 absoluutväärtuselt ilma absoluutväärtuse märkideta. Vaata, mis nüüd juhtub. Kõigepealt leiame sellise x-i väärtuse, mille korral absoluutväärtuse märkide vahel tuleb 0. Kui me valime mõne arvu x-i asemele, mis on 5 suurem või temaga võrdne, siis x miinus 5 absoluutväärtus ongi võrdne x miinus 5-ga. Ja kui see x miinus 5 tuleb nüüd meil negatiivne, siis sel juhul tuleb võtta ju vastandarv, ehk siis miinus x miinus 5, mis on loomulikult siis miinus x plus 5, või siis 5 miinus x. See on siis juhul, kui x on vähem kui 5, sest sel juhul on absoluutväärtus märkida vahel negatiivne arv. Teeme sama nüüd 2x plus 1-ga. Juhul kui x on miinus 0,5, siis on absoluutväärtus märkide vahel täpselt 0. Kõikide miinus 0,5-st suuremate x-i väärtuste korral on absoluutväärtus märkide vahel positiivne arv. Järelikult, kui x on suurem kui miinus 0,5 või temaga võrdne, sel juhul me saame absoluutväärtuse märkida vahele kas nulli või siis positiivse arvu, aga positiivse arvu absoluutväärtus on tema ise ja nulli absoluutväärtus on ka tema ise. Kui võtame aga miinus 0,5 väiksem arvu, siis saame absoluutväärtuse märkida vahele negatiivse arvu, järelikult absoluutväärtus on siis märkida vahel oleva arvu vastandarv, ehk siis miinus 2x miinus 1. See kehtib nüüd juhul, kui x on väiksem miinus 0,5. Ja viimaseks näiteks võtame absoluutväärts märkida vahele x ruut plus 3. Ja te panete kindlasti tähele, et see absoluutväärtuse märkide vahel olev avaldis on alati positiivne. Järelikult meil pole mõtet enam kirjutada siin pikalt seda lugu. Jätame lihtsalt absoluutväärtuse märgid ära ja ongi sellega ka meie ülesanne siis lahendatud. Ja sellega lõpeb ka meie tänane lühike videotund.